ʻorometua ʻo Nicolas e parau nei, e hinaʻaro te Fatu nō te taʻitaʻi rātou, te taʻata tei maʻiti nō te taʻitaʻi rātou parau a te Atua. Donc, merci au pasteur Nicolas d'avoir passé la main pour aujourd'hui. Māuruuru te ʻorometua Nicolas, te hōroʻaraʻa mai i te rima i tō tātou taeaʻe ʻāpōpī. Une salutation aussi à vous qui nous suivez sur les réseaux sociaux. ʻOutou atoʻa tē mātaʻitaʻi mai nei nā roto i teie mau rāveʻa nā te reva, e faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou. Que sans plus tarder, nous allons ouvrir la parole de Dieu dans l'évangile de Luc. ʻEiaha tātou e haʻamāuruuru roa, ʻua ʻite tātou te parau a te Atua i te ʻevanelia a Ruta. Et Dieu bénisse aussi mon interprète aujourd'hui, hein. Haʻamaitaʻi mai te Atua i te huru parau i teie mahana. Luc du chapitre 15 au verset 11 jusqu'au verset 32. Ruta pene 15, haʻamata mai i te ʻīrava 11, tae atu i te 22. Alors, nous allons faire la lecture en français seulement. E taiʻo nei atu nā roto i te reo farāni. Elle est longue et on va gagner aussi du temps. Nō te mea mea roa roa tā tātou taiʻoraʻa, e ʻoiʻoi atu ai ia taiʻo nei. Nous avons deux lectures et puis l'autre lecture, ça sera aussi au chapitre 15, à partir du verset 1er jusqu'au verset 2. Donc, nous lisons. Il dit encore, un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père, Mon père, donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné, où il dissipa son bien, en vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays, et il commença à se trouver dans le besoin. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays, qui l'envoya dans ses champs garder les pourceaux. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. Étant rentré en lui-même, il dit, Combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi, ici, je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut se jeter à son cou et le baisa. C'est-à-dire l'embrassa. Le fils lui dit, Mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, Apportez vite la plus belle robe et l'en revêtez. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez le veau gras et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Or, le fils aîné était dans les champs. Lorsqu'il revint et approcha de la maison, il entendit la musique et les danses. Il appela un des serviteurs et lui demanda ce que c'était. Ce serviteur lui dit, Ton frère est de retour et ton père a tué le veau gras parce qu'il l'a retrouvé en bonne santé. Il se mit en colère et ne voulut pas entrer. Son père sortit et le pria d'entrer. Mais il répondit à son père, Voici, il y a tant d'années que je te sers sans avoir jamais transgressé tes ordres, et jamais tu ne m'as donné un chevreau pour que je me réjouisse avec mes amis. Et quand ton fils est arrivé, celui qui a mangé ton bien avec les prostituées, c'est pour lui que tu as tué le veau gras. Mon enfant, lui dit le père, tu es toujours avec moi, et tout ce que j'ai est à toi. Mais il fallait bien s'égayer et se réjouir, parce que ton frère, que voici, était mort et qu'il est revenu à la vie, parce qu'il était perdu et qu'il est retrouvé. Amen. La seconde lecture, c'est chapitre 15, verset 1er au verset 2. Tous les publicains et les gens de mauvaise vie s'approchèrent de Jésus pour l'entendre. Et les pharisiens et les scribes murmuraient disant : Cet homme accueille les gens de mauvaise vie et mange avec eux. Amen. Amen. Ouvrons un instant nos cœurs devant le Seigneur. Père céleste, merci pour ces instants. Merci parce que nous croyons que c'est toi qui produis toutes choses par ta grâce infinie. Merci Seigneur le bon Dieu, parce qu'il n'y a jamais de hasard devant toi. Tu fais toutes choses à merveille. Alors nous sommes, Seigneur mon Dieu, sous ta direction. Conduis toutes choses pour ta gloire aujourd'hui et ta gloire seule, dans le précieux nom de Jésus. Amen. Amen. Alors, ce que nous venons de lire, c'est une parabole, hein ? Nā ʻō i ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, parabole teie. Et c'est la troisième d'une série de paraboles que Jésus a racontées, mais on va dire qu'elle est beaucoup plus détaillée, beaucoup plus complète. Nā ʻō i niʻa i te faʻanahoraʻa o te mau parabole tā Ietu i pāpaʻi, tō niʻa ʻōna te toruraʻa o te parabole o tā Ietu e parau nei. Il a sorti ces trois paraboles à cause des publicains de cette époque, à cause des pharisiens qui rouspétaient, parce que les gens que Jésus fréquentait étaient des personnes de mauvaise vie. Nā ʻō i te tumu Ietu e parau ai teie nā e toru parabole, nō te mea tē vai ra te mau Pharisea, e vai ra, e noho ra i taua vāhi ra, nā e mau taʻata teie, tē rave noa ra te ʻohipa tano ʻore. Donc les personnes de mauvaise vie, à leur regard, c'était des prostituées, c'était des ivrognes, c'était des voleurs, c'était des menteurs, et ainsi de suite, comme nous l'étions. Nā ʻō i te mau taʻata tiʻa ʻore e parauhia ra nei, mau taʻata ia teie tē ora ra te mau peu faʻaturi, te mau ʻohipa inu ʻava, e rave rau noa atu te mau ʻohipa ʻino atoʻa. Mais c'était aussi des pauvres, hein. E tae noa atu, taua taime ra, e tē vai ra atoʻa te mau taʻata riʻiriʻi atoʻa. Beaucoup de personnes pensent que l'évangile, c'est pour les riches, pour les personnes bien, pour les personnes aisées, pour les personnes saintes sans reproche. Nā ʻō, rave rau te mau taʻata e manaʻo ra ē, te ʻevaneria, nā te mau taʻata e feiā ravaʻi tā rātou, e feiā tiʻaraʻa teitei tā rātou, mau feiā parau-tiʻa e parau nei. Mais alors qu'en réalité, toute cette catégorie de personnes, on va dire, qui sont considérées comme des malades spirituels. Nā ʻō i te tanoraʻa mau, i niʻa i te huru teie mau taʻata, e nehenehe e parau ē, e mau taʻata tei roʻohia te maʻi i roto i te peʻau vārua. Et plus particulièrement, Jésus est le docteur des malades. Il est dit que les bien-portants n'ont pas besoin de médecin. Nā ʻō i te tanoraʻa mau, e te haereraʻa mau Ietu, nā ʻō ʻōna te taote rahi roa aʻe, nā ʻō mai tāna e parau ra ē, ʻaita ʻōna e haere mai nō te mau feiā mea maitaʻi tō rātou ʻēʻa. Mais c'est plutôt des malades qui ont besoin de médecin. Terā rā, te mau feiā ʻua roʻohia te maʻi o tā rātou e hiaʻai ra te taote. Et nous tous, à un moment donné dans notre vie, nous avons été atteints d'une maladie, d'une gangrène, d'une plaie, et qui était incurable, qui est celle du péché. Nā ʻō, ʻo tātou atoʻa, ʻua roʻohia tātou i niʻa i teie maʻi, te maʻi mau, e te nehenehe faʻahou e rāʻau, e rapaʻau iāna, e maʻi teie o tē parauhia ra ʻo te hara. Et c'est certain, si pour beaucoup qui nous connaissaient avant, ils nous mettront dans la boîte des personnes de mauvaise vie. Nā ʻō nō tātou nei, e nehenehe e parau ē, teie mau huru taʻata, e tuʻu ia tātou i tō te hōʻē fāriʻi, nā ʻō i tō rātou huru, ʻo ʻohipa tano ʻore nā tā rātou i rave. On va dire, ah, celui-là appartenir à Dieu, ça m'étonnerait, hein. E parau ra ē, ā, teie nei taʻata, e peu nō te Atua ʻōna, e te hōʻē mea. Parce que le paquet était trop gros. Nō te mea, mau ʻohipa ʻino tāna rave mea huru rahi. Consolation, c'est pour toi, c'est pour moi ça. Nā ʻō, tāmahanahana noa atu iā ʻoe, nō ʻoe te parau nō atoʻa. Dieu est venu pour cette catégorie de personnes. Alléluia. Nō reira, ʻua haere mai te Atua nō teie mau huru taʻata. Alors, il va parler de deux fils. Nā ʻō, i ʻō nei ʻua parau ʻōna te parau o teie nā taime, tamariʻi toʻopiti. Deux fils dans la maison. Tamariʻi toʻopiti e noho ra i tō taua fare. Le titre de mon message, c'est la grâce de Dieu. Te upoʻo parau tāʻu nei i teie nei poʻipoʻi, te aroha rahi, te maitaʻi rahi o te Atua. Ah, il y avait le plus jeune qui était dans la maison de son père. La maison de son père reflète justement la présence de Dieu, le père spirituel. Nā ʻō i te vera, i roto ia rāua, hōʻē taureʻa ʻāpī tē noho ra i roto taua fare ra, Te auraʻa o taua fare ra, te nohoraʻa ia o te Atua. Qui a demandé à son père : Père, donne-moi tous mes biens. Te parauraʻa i tōna. Ce qui me doit revenir, puisqu'il a hérité de quelque chose. Te parauraʻa ʻōna i tōna metua tāne, parauraʻa ē, tōʻu metua tāne, hōroʻa mai na ʻoe i teie tuhaʻa tāʻu, ʻo tāʻu e fānaʻo noa mai iā ʻoe. On ne voit ici de la part du père aucune contestation de pouvoir donner ce qui a été prévu pour les enfants. Nā ʻoe, ʻua ʻite i te huru teie metua tāne, ʻaita ʻōna e pātoʻi noa aʻe te hinaʻaro o tāna nei tamaiti. Et on voit ici la libéralité de Dieu envers les hommes qui leur laisse le choix, hein, le choix de vivre comme il veut, hein, le choix de choisir ce qu'il veut et faire ce qu'il veut de sa vie. Nā ʻoe, ʻite atoʻa i nei te huru te Atua i niʻa i te mau taʻata atoʻa e hōroʻa na te tiʻamāraʻa i roto i te mau taʻata, te raveraʻa e faʻaotiraʻa, e nāna hoʻi e faʻaoti i tōna ra parau. Il y a quelque chose de précieux que Dieu a mis entre nos mains, c'est la liberté. Nā ʻoe, tē vai ra e ʻohipa faufaʻa roa tā te Atua e tuʻu i roto i tō tātou nei rima, tō tātou tiʻamāraʻa. Libre de choisir. Te tiʻamāraʻa tātou nō te maʻiti. Libre de faire ce qu'on veut. Te tiʻamāraʻa iho ia tātou, te raveraʻa te mea tā tātou hinaʻaro. De dire ce qu'on veut. E tae noa atu te parau, te parau tā tātou hinaʻaro. Et ainsi de suite, la liberté. E terā noa, terā noa, te auraʻa o te parau te tiʻamāraʻa. Et ça, c'est extraordinaire pour chacun d'entre nous. E ʻohipa faʻahiahia ia te reira i niʻa ia tātou. Et on peut déjà dire, Seigneur, merci pour cette liberté que tu me donnes. C'est si précieux. Et c'est pareil pour nous, pères humains. On doit être animé du même sentiment que notre Père spirituel. Nā ʻoe, e tiʻa ra tātou te parau a tō tātou Metua i te raʻi, māuruuru nō teie tiʻamāraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou nei. E tiʻa atoʻa ia tātou tō tātou tiʻaraʻa metua, ʻia tupu atoʻa teie huru ia tātou mai te huru te Atua atoʻa. Est-ce qu'il n'a pas conseillé son fils plutôt de faire comme ça et de ne pas faire comme cela ? Certainement. ʻAita anaʻe ʻōna, ʻua parau paha ʻōna, ʻua haʻapiʻi anaʻe paha ʻōna i niʻa i tāna tamaiti e te parau ē, ʻeiaha ʻoe e rave mai terā, e tiʻa ia ʻoe e rave mai terā, pēnei. Comme nous faisons avec nos enfants, nous éduquons nos enfants, parfois nous choisissons pour eux, nous disons que fils, ne fais pas ça parce que ça va t'emmener là. Et c'est tout à fait naturel. Mea tātou atoʻa, ʻia parau nei tātou i niʻa i tā tātou nei mau tamariʻi, parau ā tātou ē, e taʻu nei, ʻaita ʻoe i te, ʻeiaha ʻoe nā reira, haere na ʻoe i ʻō, e ʻino roa ʻoe, e terā atoʻa nā tātou e rave te faʻaotiraʻa i niʻa i tā tātou nei mau tamariʻi. Après, quand il aura sa majorité, quand il aura sa vie, nous les parents, il est bon aussi de pouvoir se retirer et laisser les enfants vivre leur vie. E muri mai rā, ʻia paʻari anaʻe mai tā tātou nei mau tamariʻi, e tiʻa ra ia tātou, e tātou te mau metua, ʻia ʻoto noa mai tātou muri, ʻa vaiiho noa tātou te tiʻamāraʻa i tō tā tātou nei mau tamariʻi. Et pour la paix. Nō te tupuraʻa, te roaʻaraʻa te huru. Alors ce jeune a ramassé tous ses biens et il est parti pour un long voyage. E hiʻo i te huru nō teie nei taureʻa ʻāpī, ʻua rave ʻōna te mau tuhaʻa o tei hōroʻahia nāna, e ʻua haere atu ra. Je veux parler concernant les biens qu'il a ramassés. Hinaʻaro vau e parau atu ia ʻoutou teie nei parau, te faufaʻa o tāna e ʻohipa. J'aimerais que on a notre esprit sur ce qui est de spirituel. Hinaʻaro vau ʻia roaʻa i roto tō tātou feruriraʻa te mau ʻohipa e vai ra i roto i te oraraʻa vārua. Alors la question légitime et qui nous vient à l'esprit est quels sont ces biens qu'il a amassés et qu'il a pris avec et qu'il est parti avec ? Nā ʻoe, te uiraʻa i roto tō tātou feruriraʻa, e aha ia teie nei mau faufaʻa o tāna e ʻohipa mai, ʻua rave mai ʻōna, ʻua haere atu ra ʻōna. Je crois d'abord que le plus grand bien qu'il a en possession entre ses mains, c'est sa vie. Manaʻo vau ē, te faufaʻa mātāmua o tei roaʻa mai ana i tō tōna nei rima, tōna ia ora. Dieu nous donne une vie à chacun. Hōroʻa mai te Atua te ora nō tātou tātaʻitahi. Pour normalement à peu près 80 ans, et peut-être plus pour les robustes. Teie nei parau ē, e tae atu e 80 matahiti, 80 matahiti, ʻaore rā, nō fea, e tae atu mai te hau atu ā te reira. Faut espérer qu'on y atteigne cet âge-là en bonne situation, hein. Si on est trop gaga, donc vaudrait peut-être mieux partir avant. E te manaʻo ra tātou ē, mea paʻi, mea tae mai tātou, i tātou e tae teie nei 80 matahiti. Mais, mea paʻi rā i tā, mais la première chose qu'il avait dans ses mains, le premier bien, c'était sa vie. la fille qu'il avait. I roto tā tātou taiʻoraʻa, te faufaʻa mātāmua o tāʻu e manaʻo, te roaʻaraʻa mai ana, ʻo tōna oraraʻa. La vie que Dieu lui a donnée qui va mettre en jeu. Te oraraʻa o tā te Atua hōroʻa i tō tōna rima, nā, e fifi i tupu mai i muri mai. Qui va le mettre dans une situation difficile. Te tuʻuraʻa iāna, te haereraʻa i tō te ʻohipa fifi mau. Une situation qui risquerait de le mettre en péril, spirituellement parlant. Teie nei e fifi o tāna e haere atu te taʻitaʻiraʻa iāna i roto roa i te pohe, i tō te oraraʻa vārua e parau nei. Je ne sais pas pour quelle raison est-ce qu'il a voulu partir. ʻAita vau i ʻite, nō te aha te tumu ʻōna e haere ai. Peut-être à cause du frère aîné. Pēnei paha nō tōna matahiapo. Quand on regarde le comportement du frère aîné, on se dit, ah, c'est certainement qu'il n'y avait pas beaucoup d'entente. Nā, hiʻo-noa-hia paha i te huru o teie nei matahiapo tōna, ʻaita paha rāua e tūʻati maitaʻi ra. Le fils cadet, le fils aîné, ce sont des fils qui habitent dans la maison, hein. Nā ʻoe, te matahiapo tae noa atu i te teina, ʻo rāua terā faʻaea ra i roto taua fare. Ça peut être l'image d'un enfant de Dieu qui veut prendre un jour la décision de s'en aller loin de la maison de son père parce qu'on n'a plus d'entente dans l'église. Nei faʻahōhoʻahia i niʻa i te tamariʻi a te Atua, nā tae atu i te taime ʻua haere atu ra ʻōna, ʻua faʻaruʻe atu ra ʻōna te ʻĒtārētia, nō te mea ʻaita i ʻite faʻahou ra terā ʻatiraʻa tōna i roto roa i te ʻĒtārētia. Et sans savoir qu'il allait mettre sa vie en péril. Nā ʻoe, ʻaita ʻōna e manaʻo, i muri mai, e ʻite ʻōna i tō tōna oraraʻa, e tupu mai te fifi. Quelqu'un a dit un jour, on sait ce qu'on a perdu, mais on ne sait jamais ce qu'on va retrouver. Nā ʻoe, teie nei parau faʻahiti nei ē, ʻua ʻite tātou te ʻohipa e moʻe ia tātou, terā rā ʻaita i ʻite ia tātou, mai te peu e roaʻa ia tātou te ʻiteraʻa mai i muri mai. C'est peut-être à cause des mercenaires qui sont dans la maison du père que le père considère ces mercenaires presque au même équivalent que les fils. Pēnei paha. Cela lui dérange. Pēnei paha, tē vai ra te mau taʻata ʻino atoʻa, ʻo tē ora ra i pīhaʻi i te metua tāne, nā ʻoe ʻua fāriʻi roa atoʻa paha ʻōna teie nei mau taʻata ʻino, e huru atoʻa mai i tāna nei mau tamariʻi atoʻa. Est-ce que tout le monde sait ce qu'est un mercenaire ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou e aha teie nei mau taʻata taparahi taʻata? Un mercenaire, c'est quelqu'un qui est engagé par une personne à prix d'argent pour exécuter souvent des meurtres, des tueries. Nā ʻoe, teie nei mau taʻata, e taʻata teie mea ʻaufauhia rātou, ʻo te haere taparahi pohe i te hōʻē taʻata. Et cette catégorie de personnes était dans la maison du père. Te huru, teie nei mau taʻata, tē ora ra rātou i roto i te fare o teie nei metua tāne. Et si cette maison représente la maison de Dieu, ça ne veut pas dire que Dieu est le chef des mercenaires. I te peu e hōhoʻa teie fare, te fare o te Atua, e parau nei ē, ʻo te Atua te arataʻi o teie nei mau taʻata taparahi taʻata. Mais on peut s'apercevoir en réalité que Dieu accueille toute cette catégorie de personnes qui étaient des mercenaires dans sa maison. Nehenehe rā e hiʻo mai, i te aroha te Atua te fāriʻiraʻa teie nei mau taʻata e au tō rātou nei huru i roto i tōna ra ʻutuāfare. Parce que si je regarde Maxime il y a des années en arrière, certainement peut-être c'était le bagarreur du quartier. E ʻō nei tātou, tō tātou taeaʻe Maxime, te huru e ora hia ʻōna i mūtaʻa hora, e taʻata ʻimi hara roa paha ʻōna i te taime. Mais ça, c'était avant. Terā ïa tōna huru tahito. Et ça, c'était considéré comme des mercenaires, mais que Dieu a accueilli dans sa maison. Te huru, teie nei mau taʻata, nehenehe e faʻahōhoʻa i teie nei mau taʻata taparahi taʻata. Et que Dieu considère toutes ces personnes-là comme ses fils. Nā ʻoe, teie nei mau taʻata atoʻa e faʻariro te Atua ei tamariʻi nāna. Et parfois, ces mercenaires, même s'ils ont dans la maison, ils ont des comportements toujours encore un peu durs. E teie nei te huru o teie nei mau taʻata taparahi taʻata, haere noa mai rātou i tō te fare o te Atua, e ʻite atoʻa tō rātou, te ʻetaʻetaraʻa o tō rātou ʻāʻau. On dirait quand on a plongé dans les eaux du baptême, il restait encore un bout de cheveu et qui sortait encore de l'eau. Nā ʻoe, ʻia pau na ʻōna i tō te bāpetizoraʻa, ʻia anaʻe mai ʻōna e tupu ʻau mai te hōʻē rouru, ʻaore rā e piti rouru, e rave rouru atu. Je pourrais vous donner un conseil, l'exemple, rasez-vous la tête, comme ça vous êtes sûr qu'il n'y aurait pas de bout de cheveux qui vont sortir. ʻAore rā, parau i te mau tāne, hahu tō ʻoutou pohe, haʻasātai. Voilà, blague mise à part. Pour vous dire, certainement, peut-être que c'était aussi à cause de ça qui fait que, oh, il est parti. E nehenehe e parau ē, nō terā mau huru paʻi e tupu ra i roto i tō ʻutuāfare, te tumu ia teie taureʻa ʻāpī, e haere ra paʻi. Ou tout simplement peut-être parce qu'il a vécu toute sa vie dans la maison de son papa, tout allait bien, bien bichonné, et que j'ai envie de découvrir le monde. Nā, e pēnei paʻi ē. Il y en a beaucoup comme ça, hein. Pēnei paʻi, ʻua ora ʻōna mai tōna ʻāpīraʻa i mua, tōna metua tāne, mea huru au tōna oraraʻa, mea ʻatuʻatu maitaʻi ʻōna, ʻua fiu paʻi ʻōna teie oraraʻa. Hinaʻaro ʻōna e tāmata i te oraraʻa o teie ao. On veut savoir ce qu'il y a dehors. Hinaʻaro e ʻite e aha te huru e tupu ra i rāpaeʻau. Mais avant que, s'il y a cette catégorie de personnes qui veut savoir ce qu'il y a dehors, j'aimerais d'abord te parler. Du moins, pas moi te parler, mais le Seigneur veut te parler. Nā mua roa, e teie mau taʻata e hinaʻaro ra e haere e hiʻo te ʻohipa e tupu ra i teie ao, nō reira, i teie taime, hinaʻaro vau e paraparau atu iā ʻoe nā mua roa, ʻeiaha rā vau, e ʻo te Atua iho terā e paraparau nei iā ʻoe. Cette parabole parle bien sûr des enfants qui sont dans la maison du Père. Teie parabole, e ʻāʻamu teie nō te mau tamariʻi e ora ra i roto i te ʻutuāfare o te metua tāne. Mais pas seulement. E ʻere rā terā noa. Parce que l'origine de l'homme, il est attaché à Dieu. Nō te mea te tumu o te mau taʻata, ʻua tāʻu rātou i niʻa i te Atua. Mais pour la plupart des hommes, ils n'ont jamais appris à rechercher Dieu. Terā rā te mau taʻata atoʻa, ʻaita rātou e haʻapiʻi ra iā rātou nō te ʻimiraʻa i te Atua. Ils sont nés dans le monde, ils ont vécu comme ça. ʻUa fānauhia rātou i tō teie ao, ʻua ora rātou mai te huru. Alors qu'en réalité, Dieu a préparé quelque chose pour eux, c'est d'être avec lui. Nā ʻō te tano rā mau faʻaineine nō te Atua, te ʻohipa maitaʻi nō rātou. Et c'est à cette catégorie de personnes aussi que le Seigneur s'adresse. E tō niʻa atoʻa te huru teie mau taʻata atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e paraparau atu. Alors je disais en premier lieu que le premier bien qu'il avait, c'est sa vie. ʻUa parau nei vau, te faufaʻa mātāmua tāna e rave mai, ʻo tōna ia oraraʻa. Souvent, on n'est pas conscient de ce que nous empruntons comme chemin dans notre vie, où est-ce qu'elle va nous mener. Pinepine hoʻi, ʻaita tātou i ʻite ra, te taime tātou e haere i niʻa i teie ʻēʻa, e aha tōna hopeʻaraʻa. Dans cette parabole, on sait où est-ce que ça l'a mené à ce garçon dans le parc à cochons. Nā ʻō, i tō teie parabole, ʻua ʻite tātou e aha mau te ʻēʻa e oti mai i roto i teie taureʻa ʻāpī, i tō ia te ʻāua pūʻa. Et pour un juif, croyez-moi, vivre dans un parc à cochons, il n'y a rien de plus humiliant. Nā ʻō. Parce que c'est l'animal impur, c'est le lieu le plus impur qui puisse y exister, c'est-à-dire l'endroit le plus bas. Nā ʻō, tō te oraraʻa ʻĀti Iuta, ʻia ora na ʻoe i roto pū i te mau pūʻa, e ʻohipa teie e auraʻa ʻore hia rātou, nō te oraraʻa teie, te mau oraraʻa i tei raro roa. Quand il y a soudainement cette envie d'aller découvrir le monde, il faut savoir que le chemin que tu vas emprunter ne va pas t'emmener en haut, mais va t'emmener en bas. ʻIte rā ʻoe, mai te peu hinaʻaro ʻoe e haere tāmata te mau ʻohipa i roto i teie ao, e ʻite maitaʻi ʻoe te ʻēʻa tā ʻoe e rave ra i tōna i tō mai, e haere ʻōna i raro. Le deuxième bien qu'il avait en possession dans ses mains, c'était la sainteté, la sanctification. Nā ʻō, e te piti o te faufaʻa o tāna i rave mai i tō tōna ra rima, ʻoia mau te haʻamoʻaraʻa. Hein ? Dieu a prévu pour que ta vie soit une vie sainte. Nā ʻō, ʻua faʻanaho mau te Atua ʻia roaʻa i tō te oraraʻa, te hōʻē oraraʻa i tō te moʻa. Conforme à sa volonté. Nā ʻō, te tiʻaraʻa ʻoe, te tuʻuraʻa ʻoe iā ʻoe, faʻatuatiraʻa iā ʻoe i te reira. Sa soif de découvrir le monde l'a emmené dans la débauche. Nā ʻō, te poʻihāraʻa ʻoe, te ʻiteraʻa ʻoe i te mau peu o tō teie ao, te tuʻuraʻa iā ʻoe, e te teitei-raʻa iā ʻoe i te pō. A fini par le souiller. E muri mai, e nā, i roto. Son troisième bagage, c'était son assurance en tant que fils du Père. Nā ʻō, te toru te tuhaʻa o tāna rave mai, te pāpūraʻa i roto iāna e tamaiti ʻōna a tōna ra metua. Cet homme, ce jeune homme a perdu cette assurance puisqu'il dit : « Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils, traite-moi tel un mercenaire », c'est-à-dire un brigand. Nā ʻō, i teie taureʻa ʻāpī, ʻaita ʻōna tiʻaturi faʻahou ra ē, e tamaiti ʻōna nā tōna metua tāne, nā ʻō, ʻua parau ʻōna ē, ʻia haere mai ʻoe, faʻariro ʻoe iāʻu ei tamariʻi, mai tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻariro. Ce qu'il avait en sa possession, c'était son alliance avec son père. Nā te mea nō e roaʻa mai ana, tōna ia ʻatiraʻa ʻōna i tōna metua. Et le fait de vouloir côtoyer le monde lui fera faire une nouvelle alliance avec le prince de ce monde. Nā ʻoe, nō tōna hinaʻaroraʻa e haere atu i tō teie nei ao, nā ʻoe ʻua roaʻa atoʻa atu iāna teie nei ʻatiraʻa tōna i niʻa i tō teie nei ao. Et l'autre bagage, c'est qu'il avait de l'abondance dans la maison de son papa et dans ses mains. Nā ʻoe te tahi faufaʻa o tei roaʻa mai iāna, nā ʻoe te mau maitaʻi rahi o tāna e roaʻa mai i roto i te fare o tōna metua. Mais cette situation va le conduire à vivre une vie où il aura faim. Nā ʻoe i teie nei mau ʻohipa o tei roaʻa mai iāna, ʻua taʻitaʻi atu ra iāna te ʻāfaʻiraʻa iāna, te arataʻiraʻa iāna i roto i te poʻiaraʻa. Où il va traverser une disette extrême. Nā ʻoe haere atu ra ʻōna nā tō te hōʻē oraraʻa riʻiriʻi mau, e fifi mau. Une famine. Nā ʻoe hōʻē tau oʻe. Il avait en lui comme bagage la parole de Dieu, les promesses, l'instruction de son père, et depuis sa jeune vie. Nā ʻoe i roto i tōna ra rima tē vai noa ra, ʻoia mau, te mau parau atoʻa o tā tōna metua tāne, te mau haʻapiʻiraʻa o tāna i roaʻa mai, mai tōna tau ʻaiūraʻa mai ʻua paʻari. Tout ce que le père avait de meilleur à instruire son enfant, il l'a transmis. Nā ʻoe te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa tā te metua tāne i haʻapiʻi atu, ʻo tei roaʻa mai i niʻa iāna, ʻo tāna i haʻapiʻi atu i niʻa i tāna tamariʻi. Comme bien sûr nous le faisons avec nos enfants, hein. Mai ia tātou atoʻa, tā tātou e rave ra i niʻa i tā tātou nei mau tamariʻi. Et le fait d'habiter dans le monde, il se vide de toutes ses instructions. Nā ʻoe nō te ora noa ra ʻōna i tō teie nei ao, nā ʻoe, ʻere roa atu ra ʻōna i niʻa i teie nei mau haʻapiʻiraʻa o tei roaʻa mai iāna. Et vous savez que ces choses sont des réalités, spirituellement parlant. E ʻite maitaʻi ʻoutou tō te oraraʻa vārua, e parau mau teie. Je le dis parce que je l'ai vécu. Nā ʻoe e parau atu vau nō te mea ʻua orahia te reira e au. Et tout ce que nous avons de bagages spirituels, l'ennemi va tous les enlever. Nā ʻoe te mau faufaʻa atoʻa tei roaʻa mai nō niʻa ia tātou tō tātou oraraʻa. Nā ʻoe te ʻohipa tā te ʻenemi e roaʻa nō te haereraʻa mai e ʻiriti i teie nei mau faufaʻa. Et afin de pouvoir complètement nous vider. E haere roa mai faʻaʻere roa ia tātou. Et d'ailleurs, ce garçon, parce que la famine l'a traversé, il était tombé dans la faim et il voulait se rassasier. Nā ʻoe i te huru teie nei taureʻa, nā ʻoe ʻua haere mai te tau oʻe i niʻa iāna, nā ʻoe ʻua ʻere pauroa ʻōna i te mau maitaʻi atoʻa. Alors il va trouver des solutions, il va chercher ceci, cela, il va trouver une alliance avec un homme de ce pays. Nā ʻoe tē ʻimi atu ra ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa i roto i teie nei ao. E nā ʻite atu ra ʻōna te hōʻē taʻata e ʻua ʻati atu ra ʻōna i niʻa i teie nei taʻata. Dans la logique des choses, un peu de compassion dans nos cœurs va nous pousser à trouver une solution pour une personne en difficulté, n'est-ce pas ? Nā ʻoe i niʻa i tō tātou nei huru, huru maitaʻi hoʻi tō tātou, e ʻimi hoʻi tātou te rāveʻa nō te hōʻē taʻata tē roʻohia atu i te fifi. Mais cet homme, non, il va pas l'emmener simplement dans ses champs pour cultiver. Nā, e te huru teie nei taʻata, e ʻere roa atu mai te reira, ʻaita ʻōna roa i teie nei taureʻa e ʻāfaʻi atu i te faʻaʻapu nō te faʻaʻapuraʻa atu. Certainement peut-être parce qu'il savait qu'il était juif, il va le rabaisser encore davantage. Ah, je vais l'emmener dans mon parc à cochons. Nā ʻoe ʻua ʻite paha ʻōna e ʻĀti Iuta teie, hinaʻaro au e faʻahaʻehaʻa atu iāna i tō tōna oraraʻa. ʻEiaha ia e teitei ʻoe iā ʻoe i te ʻāua puʻa. Mes frères et sœurs, Tō nei mau taeaʻe tuahine. vous êtes connus de Dieu. Nā ʻoe ʻua ʻite ʻoutou i te Atua. Dieu, le Seigneur a dit, je connais mes brebis. ʻUa parau te Fatu, ʻua ʻite vau tāʻu ra mau māmoe. Mais pour X raisons que nous avons pris la décision de nous éloigner de Dieu, de prendre un chemin loin du Seigneur, le monde ne nous donnera jamais de satisfaction. Nā ʻoe, nō te mau ʻohipa e tupu, ʻua rave tātou teie nei faʻaotiraʻa haere i roto i teie nei ao. E ʻite maitaʻi rā tātou, te mau taʻata e vai ra i roto i teie nei ao, ʻaita rātou e hōroʻa mai e te mau rāveʻa maitaʻi nō tātou. Bien au contraire, parce que vous êtes connus de Dieu, c'est l'esprit de ce monde qui va entièrement vous dépouiller. Nā ʻoe, mau tamariʻi ʻoutou ʻitehia e te Atua, Nā te mau vārua o teie nei ao haere mai e faʻaʻere roa ia ʻoutou. Parce que c'est spirituel. Nō te mea e ʻohipa vārua teie. C'est l'esprit de ce monde qui nous dépouille entièrement. Nā te vārua ʻino haere mai e ʻite te mau faufaʻa e vai ra i niʻa ia tātou. Et quand il y a dans le cœur de l'homme cette envie de partir, il est en danger. Nā ʻoe, mai te peu ʻia tupu i roto i te ʻāʻau o te hōʻē tamariʻi a te Atua, e haere vau i roto i teie nei ao, ʻa hiʻo mai te fifi tō muri mai. Alléluia. E ʻama teie nei mōrī ʻū teitei. Oui. ʻOia mau. Parce qu'il a un objectif. Son objectif, c'est pas seulement de vous éloigner, c'est le début. Nā ʻoe, tāna faʻamau, e ʻere nō te faʻatea ʻē ra ia ʻoutou, e ʻere te reira, e ʻohipa mātāmua nō te reira i tō ʻoutou oraraʻa. L'objectif du prince de ce monde, c'est de vous faire mourir. Nā ʻoe, te fā a te vārua ʻino e parauhia, nō te haʻapohe-roa-raʻa ia ʻoutou. Et quand il aurait accompli cela, sa mission est accomplie dans chacune de nos vies. Te taime noa atu e tupu tōna hinaʻaro, ʻua tiʻa ia te mau ʻohipa o te faʻanaho mai iāna nō te rave ia ʻoutou. Et c'est ce qui s'est passé pour ce jeune homme. Peut-être qu'il n'est pas mort physiquement, Dieu merci. Nā ʻoe, te ʻohipa i tupu i niʻa i teie nei taureʻa, pēnei paha ʻaita ʻōna e pohe i tō te hiʻoraʻa vārua. Et il n'est pas décédé certainement peut-être à cause des prières de son papa. ʻAita paha ʻōna e roʻohia mai te pohe, nō te mea tē pure noa ra paha tōna metua tāne nōna. Moi, je sais que j'ai rencontré le Seigneur parce que quelqu'un a prié pour moi, et sans cesse. ʻO vau nei, ʻua ʻite vau, ʻua fārerei vau i te Fatu, nō te mea tē vai ra hōʻē taʻata tē pure mai nōʻu, e tē pinepine noa ra nō te pure nōʻu. Nous-mêmes, nous ressentons ces choses quand nous nous tournons à Dieu. On le sait, le Saint-Esprit nous montre que des personnes ont prié pour nous. Nā ʻoe, nō tātou nei, hiroʻa hoʻi tātou, te taime tātou e huri i te Atua ra, ʻite tātou ē, tē vai ra te Vārua, ʻo te faʻaʻiteraʻa ē, tē vai ra te hōʻē taʻata tē pure ra nō tātou. Si je suis encore en vie, c'est parce qu'il y en a qui intercèdent pour moi. Te peu tē ora noa ra vau, nō te mea tē vai ra hōʻē taʻata tē ārai noa ra nōʻu. Mais spirituellement, ce garçon était mort. I tō te hiʻoraʻa vārua, teie nei taureʻa ʻāpī, ʻua pohe ʻōna. Quand une personne voue sa vie dans le monde sans tenir compte de marcher avec Dieu, spirituellement, il est mort. Nā ʻoe, te hōʻē taʻata ʻua pūpū ʻōna tōna oraraʻa i niʻa i teie nei ao, ʻaita ʻōna i ʻite i te mau ʻohipa maitaʻi tāna e ora mai i te Atua ra, nehenehe parau ē tō te hiʻoraʻa vārua ʻua pohe ʻōna. C'est la déclaration du Père : mon fils, voici mon fils qui était mort, alors qu'il, voilà, il marchait, il parlait, il se reposait. Nā ʻoe, terā te parau a te metua tāne, teie tāʻu tamaiti, nā ʻoe, ʻua pohe mai ʻōna, ʻua pohe ʻōna, nā ʻoe, hiʻo na e turu teie nei tamaiti, tē haere mai ra ʻōna e fātata mai ra i pihaʻi iho tōna metua tāne. Mais spirituellement, il était mort. E hiʻoraʻahia ra, i roto i te oraraʻa vārua, ʻua pohe ʻōna. Être mort spirituel, on va dire, c'est aussi grave que être mort physiquement. Nā ʻoe, ʻia pohe anaʻe i roto i te oraraʻa vārua, mea fifi roa atu te reira e hiʻoraʻahia i te poheraʻa o te peʻau tino. Parce que si on est mort spirituellement, que la mort nous touche, nous allons mourir éternellement. Nā ʻoe, mai te peu tō te oraraʻa vārua, ʻua pohe tātou, haere atu ra mai te pohe, taʻa ʻē ia tātou, ʻia pohe roa anaʻe tātou, e haere tātou i tō te pohe mure ʻore. Alors, la question est fondamentale. Terā te uiraʻa pāpū mau. Il nous faut bien réfléchir à toutes ces choses. Tiʻa tātou ʻia feruri maitaʻi i teie nei mau parau. C'est des paroles réelles, ça. E parau mau teie. Alors, c'est à nous à observer après nos vies à chacun. Nā tātou e hiʻopoʻa maitaʻi i tō tātou oraraʻa. Où suis-je aujourd'hui ? I hea rā, tei hea tōʻu tiʻaraʻa i teie nei? Qu'est-ce que je fais de ma vie ? E aha te ʻohipa tāʻu e rave i niʻa i tōʻu oraraʻa? Dans quelle situation je suis ? E aha tōʻu nei tiʻaraʻa i teie nei? Est-ce que je suis au plus haut ou au plus bas ? Tei niʻa ānei rā vau, ʻaore rā tei raro? Est-ce que je suis né spirituellement ou est-ce que je suis mort spirituellement ? Nā, ʻua fānau mai vau i tō te oraraʻa vārua, ʻaore rā ʻua pohe vau i tō te oraraʻa vārua. Ce jeune homme ressentait une détresse réelle qui l'a poussé à se rentrer en lui-même. Nā ʻoe, e teie nei taureʻa ʻāpī, ʻua roaʻa te fifi rahi i roto iāna, ʻua tūraʻi atu te hōʻē ʻohipa i roto iāna nō te raveraʻa atu e faʻaotiraʻa. Le fils rentra en lui-même. ʻUa parau nei, ʻua hiʻo maitaʻi atu ra te tamaiti ra iāna. Il s'examinait soi-même. Te auraʻa ra, ʻua hiʻopoʻa maitaʻi ʻōna iāna. Et il a fait la conclusion. E ʻua roaʻa atu ʻōna te hōʻē faʻaotiraʻa hopeʻa. Voici la conclusion que je fais sur la vie que je mène. Teie faʻaotiraʻa hopeʻa o tāʻu e rave mai i tō te oraraʻa tāʻu e ora nei. Je constate que dans nos souvenirs, ʻUa ʻite vau i tō tāʻu nei mau feruriraʻa. Vous savez qu'il est bon de se rappeler, hein, de faire appel aux souvenirs. ʻIte ʻoutou, mea maitaʻi roa nō tātou ʻia feruri maitaʻi na tātou i te mau ʻohipa tā tātou i rave nei. Les bonnes choses. Mau ʻohipa maitaʻi tā tātou e roaʻa. Des bonnes instructions. Te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi o tei roaʻa mai ia tātou. Des bonnes paroles. Te mau parau maitaʻi atoʻa. Et qui m'instruisaient à marcher de cette manière. Tē haʻapiʻi mai iāʻu nei ʻia haere atu i te tū. Et ce jeune homme a commencé à se rappeler de toutes ces choses. E ʻua haʻamanaʻo atu ra teie nei taureʻa ʻāpī i teie nei mau ʻohipa. Et il se souvient, dans la maison de son père, il y avait des mercenaires qui avaient du pain. Nā, ʻua haʻamanaʻo atu ʻōna i roto i te fare o tōna metua tāne, tē vai ra te mau taʻata ʻiʻino atoʻa, nā, e pane tā rātou. Et moi, ici, je manque de tout. ʻĀreʻa rā ʻo vau, tē ʻere ra vau i niʻa i te mau ʻohipa. Et il prit une décision. E ʻua roaʻa atu ʻōna te hōʻē faʻaotiraʻa. Vous savez, pour beaucoup de personnes qui vivent, ils font juste un constat. Nā ʻō, te mau taʻata ʻia ora rātou, e rave noa rātou te hōʻē faʻanahoraʻa. Je dirais que c'est bien, mais c'est pas suffisant. Teie nei parau mea maitaʻi, terā rā, ʻaita e rave atu ra te reira. Il faut prendre des décisions. E tiʻa ʻoe ʻia roaʻa te hōʻē faʻaotiraʻa. Quand on sait que là-bas, il y a un trou, E ʻite na ʻoe, taua vāhi ra e ʻāpoʻo tō muri mai. Que le chemin que je mène va m'emmener dans ce trou. E te ʻēʻa tāʻu e rave ra, e taʻitaʻi ʻōna i roto i teie nei ʻāpoʻo. Si je ne prends pas la décision de dévier mon chemin, E paʻi tō roaʻa te faʻaotiraʻa nō te ʻape atu i teie nei ʻāpoʻo. Tout simplement et tout naturellement tomber dans ce trou. Nā ʻō nei parau e muri mai, e te mau ʻohipa atoʻa e topa i roto i teie nei ʻāpoʻo. Et c'est ce qu'a fait ce jeune homme. Terā te ʻohipa e ravehia mai i teie nei taureʻa. Il a pris des décisions. ʻUa roaʻa ʻōna te hōʻē faʻaotiraʻa. Et la décision importante à prendre, c'est concernant la vie que nous voulons décider aujourd'hui. Nā ʻō te faʻaotiraʻa o te tiʻa tā tātou e rave nei, e teie nei faʻaotiraʻa ia o te oraraʻa o te tiʻa tātou e rave i teie nei, faʻaoti i teie nei. Beaucoup de nos décisions vont déterminer notre futur. Nā ʻō, e te mau faʻaotiraʻa, te rave rau, te mau faʻaotiraʻa tā tātou e nehenehe e faʻaoti i teie nei taime, nā ʻō, e teitei te mau ʻohipa, e maitaʻi ʻaore rā ʻino i muri mai ia tātou. Il ne s'est pas dit que pour me consoler, pour apaiser un peu ma douleur, je vais aller voir les collègues me taper une cuite. E ʻere tōna auraʻa ē, e pē hinaʻaro e tāmahanahana, e tōʻu rā riri ʻaore rā, e rave rau mātou te mau ʻohipa, haere vau fārerei tōʻu nei mau hoa, nā e piripiri. Il ne s'est pas dit que, voilà, pour pouvoir apaiser, parce que mon cerveau est tellement chargé, je vais aller voir le collègue, un bon moment. Tout va partir. Nā ʻō nei parau ē, i niʻa hoʻi ē, ʻua ʻī roa te feruriraʻa i te fifi. Nā ʻō e faʻaoti atu ra e haere fārerei te mau hoa, haere i maʻa pāpāo. Non, parce qu'il connaissait déjà toutes ces choses qui n'ont apporté aucune satisfaction. Terā atu, nō te mea ʻua ʻite ʻōna i teie nei mau ʻohipa i te haere te maitaʻi. Et chacun d'entre nous, on le sait. Nā ʻō tātou pāʻatoʻa, ʻua ʻite tātou. Tu le sais. ʻUa ʻite atoʻa. Ces choses ne te satisfait pas. Teie nei mau ʻohipa, ʻeita e maitaʻi nā ʻoe. Ne te comble pas. Nā ʻō, ʻeita te reira mau ʻohipa e haʻamaitaʻi mai iā ʻoe. Ne te remplit pas. ʻEita e faʻaʻī mai iā ʻoe. Parce que ça, c'est le monde. E nā ʻō, terā nō teie nei ao. Aucune belle chose, même si c'est aussi bien présenté, parfumé, tout ce que tu veux, bien lavé, orné, bien peint en or et tout, jamais va te satisfaire. Nā atu ai te mau ʻohipa maitaʻi, ʻāfaʻihia mai, faʻanehenehe, faʻaunauna maitaʻi i mua iā ʻoe. Teie nei mau ʻohipa ʻeita ʻōna e haʻamaitaʻi mai iā ʻoe. Alors, ce garçon va prendre une décision formidable. Nā ʻō teie nei taureʻa ʻua roaʻa atu ra ʻōna te hōʻē faʻaotiraʻa faʻahiri. Et il va prendre un chemin extraordinaire. ʻUa roaʻa atu ra ʻōna te hōʻē ʻēʻa faufaʻa faʻahiri. Un chemin qui va lui donner la vie et qui va transformer définitivement sa vie. Teie nei ʻēʻa ʻo tē taui roa te huru o tōna oraraʻa. Il dit ceci : je retournerai, j'irai voir mon père. Nā ʻō ʻua parau atu ra ʻōna, e hoʻi vau, e haere vau, e hiʻo tōʻu nei metua tāne. Il a un père. Tē vai ra atoʻa ʻōna e metua tāne tōʻu nei hoa. Père dans le ciel. Teie nei metua tāne i niʻa i te raʻi. Un père tendre. Teie nei metua ʻo tē here mai iā ʻoe. Et il se dit en lui-même : mais j'ai péché contre toi. E ʻua parau ʻōna i roto iāna, tōʻu nei metua, ʻua hara vau i niʻa iā ʻoe. Vous savez, la première fois que je me suis tourné à Dieu, les premières paroles que Dieu me dit, c'est ceci : les menteurs, les voleurs, les ivrognes et les adultères et ainsi de suite n'entreront pas dans le royaume de Dieu. ʻUa ʻite ʻoutou te taime vau i fāriu ai e te Fatu. Teie te parau e haʻaputapū mai au, te parau ʻāhia ē, ʻua ʻite ʻoutou, Te mau taʻata haʻavare, te mau taʻata inu ʻava, te mau taʻata faʻaturi, teie te patu. Et ça, c'était ma vie, c'était la réalité. Terā, e parau teie o tōʻu oraraʻa, e parau mau teie. Et je m'en suis repenti. ʻUa tātarahapa atu vau. Et quelque chose de précieux a animé ce jeune garçon. E hōʻē ʻohipa faʻahiahia ʻo tē faʻaʻieʻie mai i te oraraʻa o teie nei tauihaʻa. Il s'est dit comme ça : j'irai voir mon papa, mon père, et je dirai : Père, j'ai péché contre toi. Nā ʻō, ʻua parau atu ʻōna i te ana, e haere vau hiʻo tōʻu nei metua tāne, e parau atu vau, tōʻu nei metua, ʻua hara vau i niʻa iā ʻoe. Écoutez bien, mes chers amis. ʻA faʻaroʻo mai teie nei. Vous qui m'écoutez sur les réseaux sociaux, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai. Je ne sais pas si vous avez déjà rencontré le Seigneur. ʻAita vau i ʻite mai te peu fārerei aʻe na ʻoutou i te Fatu. Mais certainement, vous avez souvent entendu parler de ces choses. Pēneiaʻe paha ʻua faʻaroʻo aʻe na ʻoutou i te parau i teie nei mau parau. La chose qui fait ouvrir la porte de la maison du Père, c'est la repentance. Te ʻohipa e nehenehe e matara ai te ʻūputa o tō tātou metua ra, ʻoia mau te hōʻē ʻāʻau tātarahapa. Ce garçon s'est examiné avec humilité. Nā ʻō, ʻua hiʻopoʻa maitaʻi teie nei tauihaʻa iāna nā roto i te hōʻē ʻāʻau haʻehaʻa. Et a pris une décision avec humilité. Nā ʻō, ʻua faʻaoti ʻōna teie nei faʻaotiraʻa nā roto i te hōʻē ʻāʻau haʻehaʻa. Il n'a pas peur de dire : qu'est-ce que mes copains vont dire si je fais ça ? ʻAita ʻōna e mataʻu noa aʻe te parau, e aha ia te parau tā tōʻu nei mau hoa ʻia parau, ʻua mita. Qu'est-ce que mes parents vont penser ? E aha ia te manaʻo o tāʻu nei mau metua atoʻa i niʻa iāʻu. Il avait lui-même sa responsabilité Nā ʻō, tē vai ra hoʻi. De décider les choses. Nā ʻō, e faʻaotiraʻa hoʻi tei roto iāna nō te raveraʻa i te tahi faʻaoti. Et c'est pour ça, en réalité, que Dieu donne ce qu'il y a de précieux pour nous, la liberté de choisir. Nā ʻō, nō reira ʻua parau ē, ʻua hōroʻa mai te Atua i niʻa iā tātou te hōʻē ʻohipa faʻahiahia roa, e teie nei, e tiʻamāraʻa tō tātou nō te faʻaotiraʻa. Un jour ou l'autre, tu es obligé de choisir. E tae te hōʻē mahana e tiʻa hoʻi iā ʻoe te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Le mauvais chemin ou le bon chemin. Te faʻaotiraʻa ʻoe e haere ra i niʻa i te ʻēʻa ʻino mau, ʻaore rā i niʻa i te ʻēʻa maitaʻi. La maison du père ou la maison de la fête. Nā ʻō, te ʻutuāfare o te metua, ʻaore rā te ʻutuāfare e tē vai ra te mau ʻārearea. À l'église ou sinon le bistrot. Nā ʻō, i roto i te fare pureraʻa, ʻaore rā te vāhi fare ʻārearea. Et ce jeune homme-là, il a pris une décision. E teie nei tauihaʻa ʻua rave ʻōna i te hōʻē faʻaotiraʻa. J'irai voir mon père. E haere vau e hiʻo i tōʻu nei metua tāne. Je te demande pardon. Tōʻu nei metua, e tātarahapa atu nei au i mua iā ʻoe. J'ai péché contre toi. ʻUa hara vau i niʻa iā ʻoe. J'ai mené une vie de débauche. ʻUa ora nei au i tō te oraraʻa ʻino. Je ne suis pas digne de toi. Je ne suis pas digne de toi. ʻEita e au e tiʻa atu i mua iā ʻoe. Quel courage. Mea hoʻi itoito teie. Je dis ça, c'est du courage. Nei parau ē, e itoito teie. Ça, c'est un homme. Terā e parauhia e taʻata teie. Et ça, c'est de l'intelligence. E terā e taʻata māramarama teie. Il savait prendre les bonnes décisions. ʻUa ʻite ʻōna te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi. Voici ce qu'il est dit du père. Terā tā te metua e parau. Et j'aimerais que tu comprennes un peu comment est animé le père. Hinaʻaro ʻia māramarama maitaʻi ʻoe, e aha mau te huru o te metua tāne. Pour beaucoup de personnes, quand ils pensent à Dieu, ah, ouh, attention. Nā ʻō, e rave rau te mau taʻata e manaʻo anaʻe rātou i niʻa i te Atua, nā ʻō rātou, ʻa hiʻo maitaʻi. J'ai fait ça pour ça, il y a le jugement qui va tomber dessus. ʻUa rave vau terā, tē vai ra te utuʻa rahi e haere mai i niʻa iāʻu. Regardez ce qu'il est dit, ce qui concerne le père. Nā, ʻa hiʻo mai na tātou te huru. Le père était à la porte. Tē tiʻa noa ra te metua tāne i te ʻūputa o tōna fare. Et certainement, peut-être qu'il guettait son fils. Pēneiaʻe paha tē hiʻo noa ra ʻōna tei hea tāna tamaiti. Et il attendait quelque chose. Tē tīaʻi ra ʻōna i te hōʻē ʻohipa. Il attendait quelqu'un. Tē tīaʻi ra ʻōna i te hōʻē taʻata. Et de loin, il voyait son fils arriver. Nā ʻō, tē ʻite ʻē noa ra, ʻua ʻite atu ra ʻōna tāna tamaiti i te hoʻiraʻa mai. Il est dit, comme il était encore au loin, regardez, le fils était encore loin. Nā ʻō, tē faʻahiti ra ʻōna, tē ʻite ʻē noa ra i tāna tamaiti. Il courut vers son fils. ʻUa horo atu ra ʻōna i niʻa i tāna tamaiti. Il courut vers son fils. ʻUa horo atu ra ʻōna i niʻa i tāna tamaiti. Pour le saisir dans les bras. ʻUa haru atu ra iāna. Et il pleura. ʻUa taʻi atu ra. C'est ça l'attitude du père. Terā te huru o te metua tāne. Il n'est pas là simplement sur son fauteuil à attendre avec son bâton pour te frapper. ʻAita ʻōna e pārahi noa i niʻa i teie nei pārahiraʻa, e nā ʻō e rāʻau tāna ʻia hoʻi mai ʻoe i te ʻaere. Il est à la porte. Nā ʻō, tē tiʻa noa ra ʻōna i te ʻūputa. Et Jésus dit, je suis à la porte et je frappe. Parau ra Ietu, tē tiʻa noa ra vau i te ʻūputa, tē pātoto. Et si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Mai te peu tē vai ra te hōʻē ʻo tē faʻaroʻo mai i tōʻu ra reo, e tomo atu vau iāna, e tāmā atu vau nā muri iāna. Cette porte, en réalité, c'est nos cœurs. Nā ʻō, te hiʻoraʻa mau teie nei ʻūputa, tō tātou e ʻāʻau. Il frappe à la porte de ton cœur. Tē pātoto ra ʻōna i te ʻūputa o te ʻāʻau. Et dit, laisse-moi entrer chez toi, mon fils. E parau atu ʻōna iā ʻoe, vaiiho mai ʻoe iāʻu e tomo atu i tō ʻoe nei tamaiti. Alors, cet enfant s'est repenti. ʻUa tātarahapa atu ra teie nei taureʻa. Père, je ne suis pas digne de toi. E tōʻu nei metua, e tē tiʻa au, tē tiʻa ra atu i mua iā ʻoe. Et il est dit, le père dit, apportez vite la nouvelle robe. Nouvelle robe. ʻUa parau atu ra te metua, ʻa ʻāfaʻi ʻoe mai i teie nei ʻahu nehenehe mau. Je ne sais pas si ce garçon, quand il est parti dans ce monde, il avait encore une belle garde-robe dans son sac. ʻAita vau i ʻite, e teie nei taureʻa, iāna i haere i roto i teie nei ao, tē vai ra ʻahu ra, teie nei mau ʻahu nehenehe, i vai ra i roto i tōna nei ʻahu. Mais je peux imaginer qu'il a traversé une période de famine. Nā ʻō, e nehenehe vau e parau ē, ʻua haere ʻōna nā roto i te hōʻē ao e oʻe i parauhia. Et qu'il n'avait plus d'argent, certainement, peut-être qu'il a dû vendre quelques-uns de ses beaux vêtements. Nā ʻō, ʻaita e moni faʻahou tāna, nā ʻō ʻua hoʻo ʻōna i te mau ʻahu nehenehe moni roa. Et qu'il ne restait plus rien, peut-être que l'habit qui était sur lui, celle qui venait peut-être du patate cochon ou qui était peut-être plus sale. Nā ʻō, ʻaita e ʻohipa e toe faʻahou mai i niʻa iāna, teie noa paha ʻahu ʻo tāna i ʻōmono nei, ʻo tāna i ora atu i roto i teie nei ʻāua puaʻa. En réalité, c'est comme ça que Dieu nous retrouve. I te tanoraʻa mau, mai te ʻo te Atua ia i teie nei mea iā tātou. Tout sale. Nā ʻō, ʻua ʻī tātou te repo. Tout plein de péché. ʻUa ʻī roa te hara. Tout plein de souillure. ʻUa ʻī roa te viʻiviʻi. Tout plein de trous partout. Nā ʻō, ʻua ʻī roa te mau ʻāpoʻo. Mais Dieu t'accepte tel que tu es. E fāriʻi noa te Atua iā ʻoe. Il ne veut pas te laisser dans cet état. ʻEita ʻōna e vaiiho noa iā ʻoe i niʻa i teie nei huru. Cette nouvelle robe, c'est la robe de la sanctification. Teie nei ʻahu ʻāpī, e teie ʻahu teie o te hōhoʻa o te haʻamoʻaraʻa. Cette nouvelle robe, elle est blanchie dans le sang de Jésus. Teie nei ʻahu ʻāpī, ʻua faʻauaua ʻōna nā roto i te toto o Ietu. C'est la robe de la réconciliation. E ʻahu teie nō te faʻahaʻuhaʻuraʻa ia tātou. Et c'est la robe du changement de statut. E ʻahu rā teie nō te tauiraʻa i tō tātou. Et c'est ce que le Seigneur veut faire avec chacun d'entre nous. Terā ia tā te Fatu e hinaʻaro ra e rave nō tātou tātaʻitahi. Apportez-lui une nouvelle robe. ʻĀfaʻi mai i te hōʻē ʻahu ʻāpī. Donnez-lui une alliance au doigt. ʻA ʻutu i te hōʻē tāpeʻa rima i niʻa i tōna rima. Vous savez ce que symbolise l'alliance, hein ? Tō te taipe o teie nei tāpeʻa rima. L'alliance, c'est l'union. Nā ʻō, te tāpeʻa rima, te ʻatiraʻa ia ʻoe. L'union sacrée. Te ʻatiraʻa. Et Dieu veut rétablir cette union entre toi et lui. Hinaʻaro ʻo te Atua e faʻaʻāpī faʻahou mai i teie nei ʻatiraʻa tō ʻoe e iāna. Il avait fait une alliance, ce jeune homme, sans le savoir, sans le vouloir, il a fait une alliance avec le prince de ce monde. Nā ʻō, ʻaita ʻōna i ʻite, ʻua rave ʻōna i te hōʻē ʻatiraʻa nōna i niʻa i te hui ariʻi o teie nei ao. Mais, l'ami, quand Dieu n'est pas en nous, c'est le prince de ce monde qui dirige nos vies. Hiʻo mai teie nei tātou, mai te peu ʻaita te Atua ʻahu i roto ia tātou, nā te hui ariʻi o teie nei ao e haere mai e tomo i roto ia tātou. C'est pour ça que la plupart des jeunes, quand ils veulent arrêter l'alcool, la drogue et beaucoup de choses, ils n'arrivent pas à le faire. Nō reira te mau ui ʻāpī, mai te peu hinaʻaro rātou e faʻaʻore tā rātou nei mau inuraʻa ʻava e rave noa atu, e tē tiʻa ia rātou ʻia rave i teie nei ʻohipa mai te huru. Parce qu'il y a une puissance sur leur vie qui les dirige. Nō te mea, tē vai ra hōʻē mana pūai i niʻa i tō rātou oraraʻa, nō te arataʻiraʻa ia rātou. Et même si je veux faire le bien aujourd'hui, demain, je finirai par faire le mal. Nā ʻō, noa atu ā vau teie nei mahana e rave i te ʻohipa maitaʻi, ananahi aʻe e rave vau i te ʻohipa tano ʻore. Et je ferai le mal que je ne veux pas faire. Nā ʻō, e rave vau. C'est encore plus terrible. E rave vau i te ʻohipa ʻino, inaha ʻaita vau i hinaʻaro e rave i teie nei mau ʻohipa. Et en posant la question, comment cela se fait-il ? Mais la réponse, c'est parce qu'il y a un esprit spirituel qui gouverne la vie de tous ceux qui n'ont pas Christ dans leur vie. Nā ʻō, e uiui ā tātou, nō te aha teie nei mau ʻohipa e tupu ai iāʻu? Nō te mea parau atu iā ʻoe, tē vai ra hōʻē vārua ʻino ʻo tē haere mai ra e faʻatere iā ʻoe i roto i te oraraʻa. C'est pour cela qu'il y a cette nécessité de l'alliance avec Dieu. Nō reira, nō tātou mea faufaʻa roa i teie nei ʻatiraʻa tātou i niʻa i te Atua. Que Dieu brise cette ancienne alliance dans ta vie. Nā ʻō ʻia vāvāhi te Atua i teie nei ʻatiraʻa tō ʻoe mūtaʻa ihora i tō te oraraʻa. Et qu'il fasse une nouvelle alliance avec toi. Nā ʻō e faʻariro faʻatupu ʻōna teie nei ʻatiraʻa ʻāpī i niʻa iā ʻoe iāna. De nouvelles chaussures. ʻA hōroʻa atu te hōʻē tiʻa ʻāpī. Hein, les chaussures du zèle. Teie nei tiʻa ʻoia mau te ʻieʻieraʻa ʻoe. Le jeune homme qui s'en va loin de Dieu, il est dépouillé de la parole de Dieu. Nā ʻō i teie nei taureʻa ʻo tē atu i tō teie nei ao atoʻa, nā ʻō ʻua ʻere roa ʻōna i te parau a te Atua. Mais Dieu sait que pour qu'il puisse résister, il lui faut revêtir encore de la parole de Dieu, le nourrir de la parole de Dieu. Nā ʻō ʻua ʻite te Atua e nō te haʻapaʻariraʻa mai iāna, e tiʻa roa ia te Atua, te faʻaʻamu faʻahou iāna te parau a te Atua. Il faut que la parole de Dieu habite encore en lui pour qu'il puisse être victorieux. E tiʻa roa iāna te ʻamuraʻa mai te parau a te Atua, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tomo atu i tō te pātireia. Tu es le veau gras et réjouissons-nous. Alléluia. Haere mai tūpaʻi i teie nei ʻanimara nō te haereraʻa mai e haʻatāmāʻa atu iāna. Les deux paraboles principales, ils parlent de deux choses identiques. Nā ʻō i te mea e piti parabole, ʻia hōʻē ā huru tō rāua nei ʻāʻamu. Et avec la troisième aussi. E tae noa atu i niʻa i te toru atoʻa. Il parle de réjouir, se réjouir, de réjouissance. E nā ʻō e ʻāʻamu te parauraʻa o te ʻoaʻoaraʻa. Apprenons à nous réjouir dans la présence de Dieu. Nō reira, ʻia haʻapiʻi ā tātou e te ʻoaʻoaraʻa tātou i te nohoraʻa o te Atua. Le veau gras symbolise le sacrifice de Jésus et aussi la réjouissance. Teie nei ʻāʻamu, e hōhoʻa teie o te haʻatūtiaraʻahia o Ietu Metia, nō tōna aroha rahi nō tātou. Et de faire la fête. E nō te faʻatupuraʻa. La fête dans le Seigneur. Te faʻatupuraʻa i teie nei ʻōroʻa nō te Fatu. Parce que Dieu dit, voici celui qui était mort est revenu à la vie. Nā ʻō ʻua parau te Atua, teie nei taʻata ʻua pohe, ʻua hoʻi faʻahou mai, ʻua roaʻa faʻahou mai te ora. C'est extraordinaire. E ʻohipa faʻahiahia i teie. Le fait que le fils revienne à la maison de son père lui fait revenir à la vie. Nā ʻō nō tōna noa hoʻiraʻa mai, teie nei taureʻa ʻo tē hoʻiraʻa mai tōna metua tāne ra, nā ʻō ʻua hoʻi faʻahou mai, ʻua roaʻa iāna te ora. Le fait qu'il revienne à la maison du père lui fait revenir à la vie. Nā ʻō nō te hoʻi noa raʻa mai ʻōna i roto i te ʻutuāfare o tōna metua tāne, ʻua faʻahoʻi mai iāna i roto i te ora. Revenir à la maison du père, c'est prendre un chemin. Te hoʻiraʻa mai ʻoe i roto i te ʻutuāfare o te metua, te raveraʻa ʻoe te hōʻē ʻēʻa. Jésus a dit, je suis le chemin qui mène à la vie. Nā ʻō ʻua parau Ietu, ʻo te ʻēʻa ʻo tē teitei iā ʻoe i te ora. Prends le chemin qui est Jésus. ʻA rave te ʻēʻa ʻoia mau ʻo Ietu. Prendre ce chemin, c'est croire en Jésus. Te raveraʻa ʻoe i teie nei ʻēʻa, te tiʻaturiraʻa ʻoe iā Ietu. Si tu crois en Jésus, tu auras la vie. Te tiʻaturi ʻoe iā Ietu, e roaʻa iā ʻoe te ora. Alléluia. Haleluia. Maintenant, je voudrais vous parler du fils aîné. Teie nei nā reira paraparau atu iā ʻoutou nō teie nei matahiapo. Le fils aîné, on va dire, c'est nous. Nā ʻō te matahiapo nei parau ē tātou. Et ceux dans la maison qui sont restés. Te mau taʻata ʻo tē faʻaea noa i roto i te ʻutuāfare. Et il y a aussi à dire sur cela. Tē vai ra atoʻa, nehenehe atoʻa e parau atoʻa i te huru o teie nei. Alors, le fils aîné, quand il a entendu les réjouissances dans la maison, il dit, oh, c'est quoi ça ? Nā ʻō i tae ra mai teie nei matahiapo, ʻua ʻite atu ra ʻōna, ʻua faʻaroʻo ʻōna i te mau ʻārearea i tō te fare. Le serviteur, hey, c'est quoi ça ? Parau atu ʻōna i te tāvini. Parau atu ʻōna i te tāvini, e aha te ʻohipa e tupu nei i tō te fare. Je pense que dans la vie chrétienne, nous devons apprendre cet essentiel, c'est de se réjouir dans la présence de Dieu. Nā ʻō e manaʻo au nō tātou tiʻaraʻa tamariʻi a te Atua, ʻia tiʻa ra tātou te haʻapiʻiraʻa, ʻia tātou te ʻoaʻoaraʻa i roto i te nohoraʻa o te Atua. De ne pas avoir peur de se lâcher dans la présence de Dieu. ʻEiaha e mataʻu nō te pūpūraʻa ʻoe iā ʻoe i roto i te ʻoaʻoaraʻa, i roto i te nohoraʻa o te Atua. Quand il a su, c'est à cause du petit frère qui est revenu et qu'on a tué le veau gras. I te mea ʻōna tē ʻite ra ē, ʻua hoʻi mai ʻōna, tōna taina, nā ʻō ʻua taparahi pohehia i teie nei ʻanimara. Il n'est pas content en cela. ʻAita ʻōna e ʻoaʻoa noa. Il considérait cela comme quelque chose d'injuste. Nā ʻō ʻua faʻariro ʻōna i teie nei mau ʻohipa, ʻohipa tiʻa ʻore teie. Il dit à son père, eh, celui-là, il a tout dépensé, tant bien. Il est parti dépenser avec les prostituées. Mais moi, moi, Je suis resté dans la maison à te servir. Parau atu ra i teie nei matahiapo i niʻa i tōna metua tāne, ʻai, teie te taime, ʻua haere ʻōna haʻamāuʻa i tāna moni, ʻua haere ʻōna e haere i te mau vahine faʻaturi, nā, ʻo tē haere noa ra i pīhaʻi iāʻu. Toi, père, tu ne m'as jamais pas donné un chevreau, le petit, une chèvre, tout petit. ʻOe paʻi, ʻoe, ʻo te metua tāne. Afin, ʻoe, hōroʻa noa mai hōʻē ʻanimara hua noa. Afin que je me réjouisse avec mes amis. ʻIa nehenehe atoʻa vau, ʻia ʻoaʻoa atoʻa vau e tōʻu ra mau hoa atoʻa. Lui, c'est comme ça, oh, hein. ʻĀreʻa rā ʻōna, nā, ʻo te parau pohe roa ʻoe teie ʻanimara mai te rata. Et c'est pas le veau maigre, c'est le veau bien gras. E ʻere mea parare, nā, mea ʻī, mea, et moi, un petit chevreau, comme ça, tu m'as rien donné. Vau nei, mai teie nō tāʻu hinaʻaro teie ʻanimara hua noa, mai teie nō te huru, ʻaita e hōroʻa. Je suis stupéfait de la réponse du père. Nā, ʻua hiti mahuta vau i te pāhonoraʻa o te metua tāne. Et c'est que nous devons tenir en considération la réponse du père. Nā tātou e hiʻo maitaʻi i te pāhonoraʻa o te metua tāne. Le père dit, mon fils, Tē parau ra te metua tāne, tāʻu nei tamaiti. Tu es toujours avec moi. Nā ʻoe, ʻoe tē ora noa ra ʻoe i pīhaʻi iāʻu. Et ce que j'ai est à toi. Te mau faufaʻa o tāʻu e roaʻa mai, nā ʻoe ia. Et, frères et sœurs, ce matin, j'étais en prière. Mau taeaʻe tuahine, i teie nei, tē pure noa ra vau, i roto i teie nei ʻevanelia tā tātou. Je méditais, je disais comme cela. Nā ʻoe tē tuatāpapa nei au, peut-être d'une manière inconsciente. Seigneur, qu'est-ce qui est à toi que tu me donnes ? Nā ʻoe, nā ʻoe, mea pure noa, ʻua parau atu ra te Fatu. E aha te mea e roaʻa mai iā ʻoe, tā ʻoe e hinaʻaro e hōroʻa mai nō. Qu'est-ce qui est à toi que tu me donnes, Seigneur ? E aha te mea nā ʻoe, ʻo tā ʻoe e hinaʻaro e hōroʻa mai nō. Je sais pas si on vous pose cette question, on vous pose cette question. On se met à la place du fils aîné. Nā ʻoe, ʻaita vau i ʻite, mai te peu ʻua ui ʻoutou i teie nei uiraʻa, ʻia ui tātou, e rave tātou i roto tātou tiʻaraʻa, te huru o teie nei matahiapo. On est certainement peut-être dans une situation spirituelle pas très en forme. Nā paʻi tō tātou oraraʻa vārua, e ʻere paha tātou mea ʻieʻie maitaʻi. Et que on râle et que on se plaint envers Dieu et ton père te dit, fils, tout ce qui est à moi est à toi. Nā ʻoe, tō tātou oraraʻa, mau tātou e, haere tō tātou, i tō tātou metua tāne,